Hais li no hais tias Meem Leej Tub yeej los nrhiav cov neeg uas yuam kev lawm thiab cawm kom lawv dim. Con người đã đến để tìm và cứu kẻ hư mất. Yog li ntawd lub sij hawm no peb yuav los mus kawm txog hais tias vim li cas Tswv Yexus los rau lub ntiaj teb no yog los cawm. Thì giờ này chúng ta sẽ cùng nhau học lời Chúa rằng Chúa Giêsu xuống thế gian để cứu rỗi. Qhov thib ib zaug no, peb yuav kawm txog hais tias nej pom rau ntawm no tias Neeg Leej Tub, yog li ntawd Neeg Leej Tub yog leej twg? Con người là ai? Lub npe ntawd tau txhais li cas? Mas vim li cas Tswv Yexus yuav tsum los rau hauv ntiaj teb? Vì sao Chúa Giêsu phải xuống thế gian? Tswv Yexus twb yog tus tsim ib puas tsav yam, twb yog tus cawm seej lawm, ua cas Tswv Yexus ho yuav tsum los yug? Chúa Giêsu đã là Đấng sáng tạo tất cả mọi thứ, tại sao Ngài lại hạ sinh? Qhov thib ib, ces yog peb tib neeg tsis mloog Vajtswv lus. Và thứ nhất là con người không nghe lời Đức Chúa Trời. Vajtswv txoj lus sau tias, thaum chiv keeb Vajtswv txoj lus sau li no tias yog koj noj hnub twg koj yuav tuag hnub ntawd. Lời Chúa nói thế này là, nếu người ăn hôm nào người sẽ chết. Vajtswv yog tus tsim tau peb noob neej. Đức Chúa Trời sáng tạo ra con người. Nws pub peb muaj feem tswj hwm kav txhua yam Vajtswv tsim. Và Ngài cho chúng ta tể trị và coi tất cả mọi thứ. Tab sis tib neeg tsis mloog tej uas Vajtswv hais. Nhưng con người không nghe lời Chúa. Vajtswv hais rau tib neeg tias nej yuav tsum mloog kuv lus, txhob noj tsob txiv ntoo uas kuv txwv tsis pub nej noj. Đức Chúa Trời nói với con người rằng đừng ăn trái cấm mà Ngài đã bảo với con người. Tab sis tib neeg hais tias, Vajtswv hais tias neb noj hnub twg ces neb tuag hnub ntawd xwb. Và Chúa bảo rằng con người ăn ngày nào thì sẽ chết hôm đó. Tiam sis neeg tsis mloog Vajtswv lus, neeg xav tias Vajtswv dag. Nhưng con người không nghe lời Chúa và tưởng rằng Chúa nói dối. Ces neeg txawm, Vajtswv txoj lus sau tias ces nws txawm cev tes mus de cov txiv los noj, nws muab rau nws tus txiv noj thiab. Lời Chúa nói thế này rằng, người lấy tay đi hái trái cấm về ăn và đưa cho người chồng ăn nữa. Qhov no yog lub hauv paus ua rau tib neeg plam ntawm Vajtswv lawm. Đây là nguồn gốc khiến cho con người xa cách Chúa. Vajtswv hais tias neb noj hnub twg neb tuag hnub ntawd. Chúa nói rằng ăn ngày nào thì sẽ chết ngày đó. Yog li ntawd hnub kawg noj lawm, Vajtswv txoj lus thiaj hais li no tias rau qhov nqi zog ntawm txoj kev txhaum yog kev tuag. Và lời Chúa nói rằng, Tiền công của tội lỗi là sự chết. Tiền công của tội lỗi là sự chết. Nws yog li ntawd lawm, niaj hnub nim no peb ua neej nyob thiaj tsis muaj ib tug hais tias yuav tsis tuag. Và trong đời sống này không có một người nào là không chết. Cov neeg uas yuam kev yog leej twg? Yog cov neeg uas poob kev txhaum thaum chiv keeb. Những người hư mất là những người nào? Là những người đã mất từ khi sáng thế. Niaj hnub nim no peb los paub txog Tswv Yexus, peb los ntseeg Tswv Yexus. Ngày hôm nay chúng ta biết đến Chúa Giêsu và tin nhận Chúa Giêsu. Ces Vajtswv thiaj suav hais tias peb yog cov neeg uas ncaj ncees. Và Đức Chúa Trời mới công nhận là chúng ta là những người công bình. Mas yog li ntawd, qhov thib ob uas Tswv Yexus los hauv ntiaj teb no yog dab tsi? Yog los nrhiav cov neeg uas raug dab Ntxwg Nyoog tsim txom. Và thứ hai mà Chúa Giêsu xuống thế gian là đến tìm những người bị quỷ cám dỗ. Niaj hnub nim no koj thiab kuv peb txawm koj ntseeg Yexus thiab tsis tau ntseeg no los peb tig rov qab los saib peb lub neej hais tias peb puas tseem raug dab Ntxwg Nyoog tsim txom. Ngày hôm nay chúng ta hãy xem trên đời sống chúng ta là những người đã tin Chúa hay là chưa tin Chúa, xem là chúng ta có bị ma quỷ cám dỗ, ma quỷ hãm hại hay không. Niaj hnub nim no koj puas tseem pheej ntshai, koj puas tseem muaj tej kev txhawj hauv koj lub neej, koj tseem ua npau suav lossis koj tseem pom txog tej yam uas ua rau koj txaus ntshai? Ngày hôm nay chúng ta có những nỗi sợ hãi, những nỗi lo lắng ở trong bản thân chúng ta hay không? Vim rau qhov tus uas los ntseeg es nws dim lawm, Vajtswv txoj lus sau li no. Người mà tin nhận Chúa và được cứu, lời Chúa ghi thế này. Nim no peb muaj kev ywj pheej rau qhov Yexus Khetos twb tso peb cov uas ua qhev dim lawm. Ngày hôm nay chúng ta có sự bình an vì Chúa Giêsu đã cứu chúng ta. Tsuas muaj Tswv Yexus ib leeg thiaj yog tus yuav cawm thiab tso peb dim ntawm dab Ntxwg Nyoog. Chỉ có Chúa Giêsu duy nhất mới cứu chúng ta khỏi Satan. Yog peb cov uas tuaj ntawm no, Chúng ta là những người đến đây, peb muaj tej kev txhaum, chúng ta có những tội lỗi, peb tsis kav qhia rau peb tus txij tus nkawm. Chúng ta không dám nói với người chồng, người vợ chúng ta. Peb tsis kav hais rau leej twg hnov. Và không dám nói với ai. Lub sij hawm no peb yuav tsum tau los cuag Vajtswv. Thì giờ là hãy đến với Chúa. Lossis peb thov Vajtswv ntau zaug lawm, Hay chúng ta đã cầu nguyện nhiều lần, tiam sis peb tso tsis tau pov tseg. Nhưng chúng ta không từ bỏ được. Cia li los peb thov Vajtswv pab rau koj. Hãy đến đây và chúng tôi sẽ cầu nguyện với bạn. Thaum uas Tswv Yexus pib qhia, Khi Chúa Giêsu bắt đầu giảng, Tswv Yexus hais li no hais tias, Chúa Giêsu nói như thế này rằng, ntuj ceeb tsheej twb los ze lawm. Vương quốc đã đến gần. Yog li ntawd, nej yuav tsum tso kev txhaum tseg. Bởi vậy, chúng ta hãy từ bỏ tội lỗi. Tso kev txhaum tseg. Từ bỏ tội lỗi. Txhob cia txoj kev txhaum ntawd nyob rau peb lub siab. Đừng để tội lỗi đó ở trong lòng chúng ta mãi. Ua rau peb tsis tau txais Vajtswv txoj kev hlub. Khiến chúng ta không nhận được tình yêu của Chúa. Yog li ntawd lub sij hawm no yog lub sij hawm zoo nyob ntawm peb tus kheej. Và thì giờ này là thì giờ tốt cho chúng ta. Peb txiav txim siab ntawm peb tus kheej. Chúng ta hãy quyết định trong bản thân chúng ta. Hais tias peb yuav mus kom tau txoj sia lossis peb yuav mus raug txoj kev txiav txim. Rằng chúng ta sẽ đi đến nơi có sự sống hay là đi đến nơi phán xét. Peb npaj peb tus kheej rau lub sij hawm no. Chúng ta chuẩn bị bản thân. Lub sij hawm no peb yuav coj cov coj nkauj los hu ib zaj nkauj, yog peb leej twg tus kheej, peb txiav txim siab. Nghe một bài hát. Peb cov uas peb txiav txim siab. Chúng ta quyết định trong lòng. Hais tias peb yuav nrog Yexus mus. Rằng chúng ta sẽ đi với Chúa. Peb yuav ua lub neej. Chúng ta sẽ sống đời sống. Rau Tswv Yexus. Cho Chúa. Ces thaum lub sij hawm cov hu zaj nkauj. Khi ban hát hát xong, thov caw peb sawv los tim no. Xin mời chúng ta, những ai muốn yuav muaj cov xib hwb, sẽ có những mục sư, cov thawj coj, những thầy truyền đạo los thov Vajtswv rau peb. Để cầu nguyện với chúng ta. Caw peb npaj rau lub sij hawm no, nej với tất cả chúng ta. Ib lo lus nqua hu zaum kawg. Một lời kêu gọi lần cuối. Yog tshuav peb leej twg, nếu như chúng ta ces peb tsis tau txais yuav Tswv Yexus, chưa tiếp nhận Chúa Giêsu, ces peb yuav txais yuav Tswv Yexus, và muốn tiếp nhận Chúa Giêsu, ces peb los rau tim no. Thì xin hãy mời đứng lên đây. Yog peb cov uas twb ntseeg Tswv Yexus lawm, và chúng ta, ai, chúng ta là những người đã tin nhận Chúa Giêsu, tiam sis peb pom tau hais tias, và chúng ta nhận thấy rằng peb lub neej, đời sống chúng ta, ua tsis tau raws Vajtswv siab, không làm đẹp lòng Chúa, peb nyob tsau tsawv rau txoj kev txhaum, chúng ta đang trong tội lỗi, los tim no, peb xin mời lên đây để chúng ta cầu nguyện. Xin mời mục sư. Lub sij hawm no kuv xav kom peb cov peb sawv los tim no, nej thov Vajtswv kom peb tus kheej, nej txiav txim siab nrog Tswv Yexus mus lawm. Hais rau Tswv Yexus tias nej chim chim Tswv Yexus nyob hauv lub neej, cia lub koob tsheej no Tswv Yexus los yug hauv nej lub siab, hauv nej lub neej. Lub sij hawm no peb koom siab thov Vajtswv. Vajtswv uas yog peb sawv daws leej txiv, sawv tab meeg ntawm koj xub ntiag yog koj cov me nyuam. Lawv txhua tus ntawm no yog cov uas lees paub hais tias lawv lub neej nyob tsau tsawv rau txoj kev txhaum. Lawv ua tsis tau lub neej haum Vajtswv siab nyiam. Lawv pom tau hais tias tau txav deb ntawm Vajtswv lawm. Hnub no lawv txiav txim siab los cuag Tswv Yexus. Yog li ntawd Tswv Yexus, koj twb los yug rau lub ntiaj teb no lawm. Koj twb sawv qhov tuag rov qab los, hnub no koj tseem muaj txoj sia nyob. Koj sau tseg tias tus uas nrhiav koj ces yeej yuav ntsib koj, thiab tus uas yuav nrog koj mus, tus ntawd yuav tsum kwv nws tus ntoo khaub lig nrog koj mus. Hnub no cov uas sawv tab meeg ntawm koj xub ntiag, tab meeg pawg ntseeg ntawm no, lawv los mus lees tab meeg ntawm pawg ntseeg hais tias lawv yog koj tug. Lub sij hawm no kuv tuav Tswv Yexus lub npe coj txhua tus txoj hau kev. Thov Vajtswv zam txim rau tej kev txhaum lub neej ntawm lawv txhua tus uas tau sawv tab meeg ntawm koj lub xub ntiag no. Tus uas nws tau muaj tej kev txhaum hauv nws lub neej ua rau nws ntxhav deb ntawm koj, ua rau nws tso npaum twg los tso tsis tau. Kuv tuav Yexus Khetos lub npe los mus daws tso tus ntawd lub neej lub sij hawm no. Vim Tswv Yexus koj txoj lus sau tseg hais tias koj twb tso peb los nyob ywj pheej lawm, tsuas muaj hauv Yexus ib leeg xwb thiaj yog tus yuav tso tau peb txhua tus nyob ywj pheej. Kuv tuav Tswv Yexus lub npe tswj hwm thiab kav txhua tus uas sawv tab meeg ntawm koj lub xub ntiag, tab meeg ntawm pawg ntseeg, tab meeg ntawm koj cov tub txib no. Lub sij hawm no mus ntawm Tswv Yexus lub npe thov koj los yug rau hauv lawv txhua tus lub siab kom lawv ntsib Tswv Yexus, lawv lub neej hloov ua tau lub neej dawb huv pub rau Vajtswv, ua tau ib tug neeg tsim txiaj raws li koj txoj lus sau tseg. Yam uas lawv ntshaw nyob hauv lawv lub neej uas lawv tau qhia rau Vajtswv koj lawm. Kuv tuav Tswv Yexus lub npe teb lawv txhua tus tej lus thov. Kuv thov Vaj Ntsuj Plig tus uas dawb huv los tswj hwm txhua tus lub siab, tshoov txhua tus kom dhau lub koob tsheej no. Lawv txhua tus uas sawv tab meeg ntawm koj lub xub ntiag no, lawv yuav hloov tau lawv lub siab, coj tau lawv tus kheej mus txog koj lub teb chaws. Vim koj txoj lus yeej sau tseg hais tias koj yuav txiav txim rau cov neeg uas tsis mloog koj lus. Koj txoj lus yeej sau tseg hais tias txog hnub uas Tswv Yexus rov qab los, tsuas yog txhua tus uas lees yuav thiab ntseeg Tswv Yexus, ua nws lub neej li Vajtswv koj txoj lus sau tseg, tus ntawd thiaj yuav dim koj lub teb chaws. Thov Vaj Ntsuj Plig tus uas dawb huv coj thiab kav txhua tus hnub no, kom dhau qhov no lawm, lawv txhua tus uas sawv tab meeg ntawm koj lub xub ntiag no, lawv yuav muaj lub neej tshiab yuav txi tau Vaj Ntsuj Plig cov txiv. Lawv yuav yog cov uas los mus nyob rau hauv pawg ntseeg, pab pawg ntseeg ua koj tes hauj lwm kom loj hlob. Ib hnub koj yuav hu, koj yuav tuav lawv txhua tus no ib tug npe zuj zus hais tias tus tub txib uas ncaj ncees, cia li los nrog kuv so hauv lub teb chaws qhov chaw tau zoo. Koj tus coj thiab tus quaj pab, tus pab, qhov tus tau raug dab ntxwg nyoog tsim txom ua rau nws tso tsis tau nws tej kev txhaum tseg. Kuv tuav Yexus Khetos lub npe tso tus ntawd, vim hnub no nws txiav txim siab tias nws muab tej kev txaj muag tso pov tseg, muab tej kev txhaum tso pov tseg, los mus sawv tab meeg ntawm Vajtswv koj lub xub ntiag, es koj txais thiab koj lees yuav tus ntawd rau koj lub teb chaws, kom hnub no nws yuav dim thiab tau mus nyob hauv koj lub teb chaws qhov chaw tau zoo uas koj npaj tseg rau txhua tus uas ntseeg koj lawm. Peb muab txhua tus ntawm no fij rau Vajtswv koj saib xyuas, koj coj thiab koj nrog nraim lub sij hawm no mus txog hnub Tswv Yexus rov qab los. Peb ua Vajtswv tsaug, peb tuav Tswv Yexus lub npe thov. Amees.